Dögg Harðardóttir, næsta mældarskrá. Formaður, ágætu félagar, ég vil nú þakka þeim sem settu þetta niður á blað fyrir þá vinnu. Mér finnst skynsamlegt að nefndirnar séu kallaðar A, B og C en ekki 1, 2 og 3 til þess að forðast það að þetta sé gildishlaðið. Nú, það hefur legið fyrir alveg frá upphafi okkar starfs hvað við ættum að taka fyrir, hvaða efnisflokka við ættum að ræða og við hljótum hvert og eitt að hafa gert okkur í einhverja hugalund svona hvar okkar áhugasvið vinnur, liggur, það getur náttúrulega engin verið í öllum nefndunum eða þar að segja ekki verið með aðalnefnd allstaðar eða í aðalnefnd allstaðar, þannig að fyrir mér, ég sé ekkert því til fyrirstöðu að taka þessa tillögu til umfjöllunar í dag og tek undir orð Þórhildar að við þurfum að drífa okkur af stað í þessa vinnu. Nú verður hún ekki samþykkt, þá þurfum við svo sem ekkert að sitja aðgerðalaus fram á þriðjudag. Við getum farið að undirbúa okkar málflutning. Hvað orð Ara snerti, þá ætla ég að taka undir þau líka. Mér finnst skynsamlegt að setja niður fyrir sér hvaða markmiði við viljum ná með hverri breytingu. Það ástæðulaust að breyta stjórnarskránni bara til að breyta henni og ég held að það sé skynsamlegt að hugsa þessar breytingar, hvaða afleiðingar hefur hver breyting fyrir þjóðina, hvaða kosti og hvaða galla, vegna þess að sjálfsagt hafa allar breytingar bæði kosti og galla og við þurfum auðvitað að hugsa hag þjóðarinnar í heild og hugsa málið í víðu samhengi frá sem flestum sjónarhornum. En ég ætla ekki að hafa orð mín lengri en ég styð þá tillögu að við tökum þessa tillögu til umfjöllunar í dag.